Narbuk along pu puthu ke Karbipi atum si chodetlo, Karbipi atum aphan le lang le te lang athai masi ave, la Karbipi atum ka-viral tap si Facebook along thu ke langbom ta do. La Karbipi atum pu kilit ke kilit par le ho, kopi anse si cheplang rinti re lo ne, ini ison bak lote kapa-viral, kopine ison bak lote kapa-viral, la ke-viral tap si Facebook ta lang athai si avelo, la ka-viral tap a-video a-photo si lang re nangcholo. Kopi si kelang re lo Korokrak nang ke, la-an se nangnu velo pasi mutur ke, kopilo kelang ke. Oh, buklui nang bo, ajat ta lang thai lo ko, la Facebook kelang lok lo jo, la Karbipi atum ke-viral tap a-photo he, lahai si kelang lo ko, lasi ninu ve ta pasi mutur lo ne ke. Eh, kelang ma, kilit ta kilit par le Korokrak, la Karbipi atum kachomatha ta he, la pine ison bak lo pulotangte kapa-viral si chat lo nat, lapen te kachomatha atum ta kachomatha tiko, ne ta la Facebook kedam lo pulotangte lahai si lang re tiko. Laso alam lo tiko buklui, la itum Karbi Anglong asor he ko kopi anse lo ne, la kapa-viral pu ahormu he kopi to aning hangdun are tilo ne. Chelang ne pik si chitin kok lo bon ko di buklui, la photo che-uthai po paklang parim param, lahai photo si upload tap re titi ma di ko. Chelang ne pik si chitin kok lo bon ko, mate ke-viral di si aning kehang hang lo ne, kopi kematha tha lo ne ko la Karbi Anglong asor atum he. Kalang ta kalangji Korokrak nang ningje alam he, la Karbi Anglong asor ke kapa-viral ji ke aning hang pikpik, lapen te komat a-photo si kapa-viral ma, lalo pulotangte Karbi Anglong arlo dang chethang plup ma di ko, lasi kapa-viral ji aning hang re titilo. Lapen te Korokrak non malom ke la ning chidok atum ta he, girlfriend boyfriend pupu atum ta he, nane nana kijui dam adim, chebam pachom pacham paklang parim param, lahai photo che-uthai po, la Facebook along upload thor thor re titi ko, latum ta he, kopi kematha tong lahai ke-upload lo ne tiko. Bang bang atum ke lang ne pik si chitin lo ko. Lasi bang ta lahai photo che-upload re titilo, viral det pu ma di ko anke. Karbi Anglong lo ke chethang dut po ko viral lo pulotangte. Lasi latum aphan ke madu ta chini lapu ma di ko. Lasi latum ke kapa-viral ji lapen te methang aphan chepa-viral ji aphan si latum ke lason photo ta upload re titilo. Lang ne pik si chetheklong lo tiko. Lapen te Korokrak la kedamtang KYF Karbi Youth Festival ahut ke-viral photo ta he ko, pinan ke chethang lo ko di, la Facebook along thu ke mane mana atum ke story pipo, mane mana atum ke photo si upload thor thor re titi. Pinan ke chethang lo ko di la KYF photo ta he. Hei, ko buklui, itum Karbi Anglong ke lapu-an nalo tiko, nane nana aso asa program along si kedo lo pulotangte, ladak ke matha dun ding lo, pine ison bak ke-viral ahormu ke dovek lo tiko. Athema itum Karbi Anglong ariso ejang atum ke, akimi kematha atum aphan abang ke rodun bang ave, inghon dun bang ave, than dun bang ave, pare dun bang ave, lake ino chomatha atum aphan lo pulotangte, latum aphan abang ke toi toi lo, ahur ahur, adilung dilung lo tiko. La itum Karbi Anglong arlo ke nane nana pine ison bak program dolo pulotangte laso ahut ke Facebook along ke langdun ding lo, pine ison bak ke-viral ahormu ke dovek lo tiko. Kalang ke kalang Korokrak nang ningje alam ta ahok ke hol ko, la Facebook along ke ke-viral tap a-photo lapen te ke-viral tap a-video jongsi langle te lang athai masi ave ma di ko ho. Anuttin ta story along chipi repji, anuttin ta la photo che-upload repji ke ko ho, la ke-viral tap apotlo pulotangte. Hei, ko buklui, ase pathere ri tiko ho, lahai alam chethan ke morar atum nangjudun long lok lo pulotangte, itum aphan ta keheno lo nangpupo, lasi itum ta lahai alam ke chethan are nang lo ko, kaprek alam chethan thurong na, kali pulotangte rat atum ke itum aphan ta keheno nanglong lok apot ko. Nang ke arjulong arjulong le ma Korokrak, hala itum ajirpo phu ko he ko, lake bike chenam melo tong ho ko, non malom ke bike kevek lok, okorjang pajui lok lo ko lake. Eh, laso amonit la-an kepra pu he ko, nephan bike chenam melo pu ta nangthan the ko anta, laso amonit bike ta chenam melo, non ke okorjang pajui lok lo pu ha ko, laso amonit nangthan the ko anta nephan. Itum ta bike chenam matik lo Korokrak, kali pulotangte itum ke emehang si chepaklangdunji adim masi avelo tiko, lapen te okorjang ta cholongdundelo itum ke, la bike kedo atum si okorjang ta cherai lapu, lasi itum ta nahok pen sitame bike chenam vek natik lo. Ko lak pelo ma ko buklui, itum ke bike kenamji tangka kelongji ke tangka avedet ko, bike le namji ta kosonsi bike kelongpo ma di ko. Thei Korokrak, kematha chepasung re na ko, nang ta monit ta hem along lo tiko, tangka kehang nangpo ke bike kenamji aphan ke, jongsi nephan bike kenamji aphan tangka nangpidedetlo pulotangte, ne ke hem pen kajuji, hem nangdundedetji, jo lason the nangpo tiko, lalo pulotangte bike ta nangnampi vekpo. Ope ya, thek thek thu sere ko buklui, nang nangthu pakan ta thek tiko, lason matik lo ko buklui itum banghini ta, kali pulotangte itum ke bike vek longledetpo ko, lasi itum ta bike chitiban matik lo ko, la epei epo atum along he, to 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 to, chok ko, laso bidi lo ne ta keklempo. Ante Korokrak nang do tha dei, netum preng ahithi an damrai lang ko, han chonam dam lang, mo aning sam chetong thu nang dei. Koson ne la ho, nepei nepo along bike kenamji aphan tangka chohang lo pulotangte nangpiji ma la ho. Nangpipedetlo pulotangte ne ke bike vek longledetpo lapen te okorjang ta cholongdundedetpo. Koson ne la ho, tangka nangpi ma nangpipe ma la ho nepei nepo atum. Ajat sitame nepei nepo along tangka hangdam nanglang la ho. Nangpi nangpipe ke aphi alam lo, alam abang ke pinpo dam pi nanglang la ho. Mehai kebai adung along, boteng duk nanghang dukong, boteng duk kali lo bon, sami jorpan nangkethon, jorpan dodo aveve nehai kebai kemathathe, jongsi theklong nangraje nehai kebai kemathathe. Sok chili kiphu along, sami nangchelondun ong, kora dup dup pangthai rong ne jorpan chomo ve thurong. Nangthu tong hengno ma, nangmi tong hengno lo ko rokrak nang, lale hem arlo along lun ke lun kasar lang re ko, nangthu me mana. Hei, kopu kali kalang alam ke nangchupu alam ani ko po ho, lun kelun an vede kaheno ahormu ave mati ko ho, lun an ke nangpalun long tha ko ho, nang ingchek re nang lo. Alun kelun le kijume sak lang ma, biplong lo kangreng ason, tholo alun kelun ta, lapusi lun kelun dun ha, therak me ave ma ko na. Oi, kopu, eson alam ningje lang ko de ho, nangning kithi ahut lang lang me chet ko na, lasi nangning thi ve nang ko po de, nangning thi chelon ke chelon chet ko na. Kopi pu ha ningje, therak me ave ma ko nang, nangpo aphan lapu le ningje ke, nangning thi ve no pu te thalang, nangpo aphan lapu ningje, nang therak chet tha ko de. Bai, kopu kopisi nangning thi re titi mati ko nang he, ne ke nang kero mati ko po ho, nang sorsar kali mati ho, nang kero lo, chelon pik pusi nang pulo mati ko po ho. Laji ti ko rokrak nang ke laji, nangpo aphan kachero pu ke pine son bak alam ave putangte nang nephan kero pangtar re ke avelo, to, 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 kopi alam lo na. Laso alam nang than. Alam abang ke lapulo ti ko po ho, nephan bike nang nampi vek nangji, jongsi nephan bike nang nampipedet putangte ne ke hem nang non de ko, hem pen damjuiji. Kopi ha ko rokrak kaningje, bike nang nampi vek nangji, jongsi bike nang nampipedet putangte hem nang dodunde, hem pen kajuiji pu ha. Konat pen lo mati ko bike nang nampipo ke, tangka ave mati ko ho. Bike kenamji tangka ta avedetlo, konat pensi nang nampipo mati ko rokrak ho. Oi, kopu ne lahai la arjunok ne, nephan ke ajat chini, nephan ke nahok sitame bike nihum nang nampi vek nangpo, jongsi bike nang nampipedet putangte ne ke hem asi nang dodundelo chilbo. Lason ke chomathari ti ko rokrak ho, bihek pen nang kela na, la-an keduk, nang la bike nihum nang nampipedet ajoine hem pen kajuiji pu ke, lason ke chomathari ti ko rokrak ho. Ente ne ta nang ningjelo mati ko po, nephan nahok sitame bike nihum nang nampi vek nangpo, jongsi nang nampipedet te hem nang dodunde pulo mati ko, nang jongsi nephan bike nang nampilo putangte hem doverpo, nang la nang arjuverpo, lasi nephan bike nang nampi vek nangpo. Ai ti ma, non malom a-osomar atum pu ningjoi ke ningjoi nopik, api apo along kadiman, api apo along tangka kachehang lapu anat lo kethek ke, api apo along kopisi dosi kethek longlo laho, lahai osomar atum. Konat pen lo mati ko rokrak, la-an atangka kelongpo ke, an e-om kecho aphan ningke arnivang kachongdat nang, nangphan bike nang nampiji tangka konat pen lo mati ko kelongpo, nang ta matha chet thai ko rokrak. Ne lahai chininok melo, an chome do chomo ave ne lahai chininelo, nephan ke bike nang nampi vek nangpo, bike jongsi nang nampipelo putangte pini amatsi ne ke damjuipo hem pen, lasi nephan ke bike nang nampi vek nangpo de, ne ke lahai chininok melo. Lason kali ti ko rokrak ho, matha pame tha ho, bang bang atum along kedo atum along chepangbar dun ke ajat ale ta avelo, lasi nangphan bike nang nampi ta kopilo mati ko nang kanghoi thekpo ke, ajat ta inghoi thekthelo, lasi nang matha pame thai ko. Ne arnivang kachongdat dode sangse adap pen arni kangsam kaike mata kachongdat, la ningke an e-om ithuji aphan ningke kematha nang pulotangte nangphan konat pensi bike kenam aphan atangka kedoji mati ko rokrak, matha pame tha ti ko nang he. Matha pame si kaningje alam lo ti ko po ho, lam nang la re nang melo, nephan ke nahok sitame bike nang nampi vek nangpo, kali putangte ne ke school ta dundedetji. Oi, ko rokrak thalang ho, lapu ke chokchelo ko, school jongsi dundedetlo putangte, mo ke sar ahut ke nangtum ta, netum ason kachongdat si jinterpo, lasi school an ke dun tha ko ho. Ne lam nang arju pameno, api apo atum ke asomar aphan henodak nangpo ke thanthelo, lasi ne lam nang arju pameno, bike le nang nampi mo ave, ajat ason le nang pador phlu mo ave pusitame, school kedun abang ke tengneri, school ke dun tha ho. Lam ningje pangtar eri ti ko po ho, bike nang nampiji ma nang nampipe ma, lale nang thandak lo, bike jongsi nang nampipelo putangte ne ke school ta dundelo, lapente hem pen ta kedamlo, laso hem ke vang masi vangvelo, ne kengpak nang chibibelo ne ke, bike nang nampipedet pulote. Ai, ko rokrak nang ta, koson a-oso mati ko nang he, bang along thekdun longlok aling, keplang atum along chepangbar dun, lapuson ke api apo aphan kepasung cholo ti ko ho. To, ajat te sitame, la bike ihum nang kenampidetji aphan abang ke ne nang bor-ipipo, sita la school kedun abang ke tengne, ajat tengneri de, la-an vedo ne nang thanji ke. Oi, te lasonsi jinis se nangji mati ko po, masi nang ke mo pen ke bang kaprek kaprek alam si ningje re le ko mo pen nang, bike nang nampipo pu nang thakdun asonte non an ke ne ning arong chenpo mati ko po, lasonsi keme se no depo, kaike mata lasonsi keme ver de. Oh yes, bike long chipo pini an thuke, laso ne puri aphan bike nang nampi chipo. Oh my God, I am so happy. Oh yes. Oi po, ne ne jirpo Buklui along an jui dam rai lang de, non malom sope vang thupo. Ai ti ma, non malom osomar atum pu api apo alam ke masa ta charju vangve, bang along thekdun longlok aling chepangbar dun, lason pulotangte keduk det atum ke kosonsi kerengdun thekpo ma laho, ai pirthe do ta sungdet ong de. Dei, ko rokrak, ne ning arongpik anlo, ko ne ke pini thuke, nepei nepo ke nephan ke KTM abike nang nampivekpo ta ho ko, ne ning arongpik anlo, do thekthe sang thekthelo ko rokrak neke, komantusi bike kelongpo ma pulo. Ne thuselo ko Buklui nangke, nangpi nangpo atum ta dokok ma, nangphan ke kehang aling ta nangpidet nangpidet, neke bike ta longlelo bon ko Buklui. Huh? Bike longlelo, kopi apotlo ko rokrak lake? Nang nangkethan atengsi bike kehang dam lang lang ko Buklui. Sita nepo abangke lam nangkethan aji pading re ma, nephu along kaprek matha dam ronglo. Nepo ningje ke bike ke nang nampipo he. Sita ne abangsi non abangke bike ta vek ingtungtedetlo ko. Kopi apotlo ko rokrak, kopi alam lo kedo ke, lale nang bike vek ingtungte set ke, la-an bike kevek kangtung abang le, pini abangke bike vek ingtungte pu, kopi alam lo ko rokrak? Bai da bang kevek kevek ingtungpiklo tiko Buklui neta. Sita ne ke nangtum ason kalidet mati ko, nepei nepo ke arnivang bang hem chongda damchot. Lapensi nephan bike nangkenampiji pulotangte neta bike kevek ta therak memeji mati ko. Lasi non abang ke bike ta vek ingtungtedetlo tiko Buklui neke. Tangthelo tiko Rokrak, lahai alam ke epei epo ke nangningje bom tiko, ihi pen arjuno, ihi varplot titino, la bike kedo si nang ho, bike dolo putangte itum ke ining hang linglo, nahok le dam ta vek phoi pu mati ko, lapente okorjang ta chingki long-o pu tiko, lasi bike bang chenam thai ko Rokrak. Mo pen ta nangthanlo mati ko Buklui, neta bike da bang ke ar-ipiklo, vek ingtungpik alo, lapente nepo ta nangningjelo, bike da bang ke nahok pen sitame nangnampivekpo pulo. Sita ne ha hem pen dak an kevang, la tovar kevang isi si nephu bang nangchelarplot ma, non abang ke nening arong avedet ma nening oiselo ko Buklui neke. Lasi Buklui neke bike abang namnelo ko, nepei nepo kachongdam la-an keduk pen nephan si bike nangnampidetlo pulotangte an kechoji aphan bang avedetpo. Lasi kerengji aphan bang ke an chonangkokji mati ko Buklui. Lasi bike abang ke namnelo ko neke, mo nanglong nangchethapdun chotchotpo. Ai ko Rokrak, kopi amonit si nangluret mati ko, nanglong bike dolo putangte nang college kedun, school kedun ta vek phoi pu mati ko, monit atum nanglangprongpo ko, kala chosma dangphinglo pulotangte monit atum nanglangprongpo mati ko, lapente okorjang atum ta nangcho-arjuphre pu tiko, laso pinso along ke bike ta do pupo. Lasi nang bike abang ke chenam vek tiko Rokrak ho, banghini vek rap pen na. Nangtum ason kalilo tiko Buklui ho, netum ke, nangtum ke tangka dokok ma, nangning hang aling kopi ma klemji, kopi ma choji, kopi ma nangji ta ajat ta longlaplo tangka dokok ma, netum ke lapuson kalidetlo tiko Buklui ho, tangka ave mati ko, nepei nepo ta arnivang bang hem chongda damchot, lasi kechepareng chot mati ko, bike jongsi namdetlo putangte an kecho aphan ke avedetpo tiko, lasi kerengji aphan ke an chonai mati ko, lasi bike namnelo neke, an chorongpo, la-an avelo ke matha non abang ke, bike abang ke nam ingtungtedetlo neke. To, kopulo, nangning hanglo ko Rokrak, nang kopi ma mathaji la-an lo ke, nang kopi ma nangning hang la-an avelo ke, to, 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 to. Mo ne bike namlo putangte nelong chethapdunlo ko de. Tangthelo tiko Buklui, itum ke jirpo mati ko, nang le bike chenamlo putangte nanglong nangchethapdun chotchot pu tiko, nanglong bike nangchethapdun longlo putangte nening samjetpo tiko, bike an kechethap longlo pu, nening cheparongpo. Tangte ko Rokrak, do tha de ko, netum ke barpo pulo bike kenam damji aphan, mo ne hem nangnelo pute nangthanthupo ko de, mo ne hem ang. Ai tema, pirthe kedodun ta ining karong ave, keduk atum pusung kesungpik le la ho, aning hang ason ta longle, kecho kejun ason ta cholongle, kopisi ne klem pon ho kachepaplang-oji aphan ta. Pirthe do ta sungpik le la ho. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, nanglitum jongsi labangso video langmesen pulotangte labangso video along like pi-ik vek tha, comment sitame pi-ik vek tha. Lapente don marli atum, nanglitum kaiketa Karbi cartoon video mate Karbi funny video kelang longverji aphan labangso YouTube channel sitame subscribe-ik vek tha. Tangte don marli atum, pini avideo abang lapu-an pensi ington pon-ik kokpo, lasi don marli atum dome thakme, kardom Karbi Anglong.